Timeddukal. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ seg ɣur-wen. Aql-i dagi, kunwi ad s-tinim peut-être aql-i la Suisse, neɣ peut-être ad d-tinim aql-i Marikan, neɣ di Kanada, neɣ di Fransa, neɣ di la Belgique, neɣ di l'Allemagne, neɣ di Hong Kong. Non, aql-iyi di tmurt n Leqbayel, di taddart n Tifra i meqqaren Ɛezra. Ayɣer i d-nusa deg ɣur-s? Axaṭer tban-d imi tewwi arraz amezwaru di tuddar akk i icebḥen, izeddigen dagi di tmurt n Leqbayel. Donc, ur tettamnem ara, on peut, nezmer ad nili xir n leǧnas. Ad wen-d-fkeɣ le meilleur exemple dagi di Ɛezra. Ad d-ɛawdeɣ dagi, nezmer ad nili d lǧens gar leǧnas neɣ xir n leǧnas. On a tout. On a tout. Nezmer ad ncebbeḥ taddart-nneɣ, mačči siwa ipuṭuyen kan i ttilin aksawen, mačči siwa kan les poubelles, mačči siwa kan tiqraɛtin, mačči siwa kan lḥaskar ubrid, mačči siwa anect-a i yellan di tmurt-nneɣ. Iya, nesɛa lḥaǧa lɛali, donc il suffit. Atan dagi Ɛezra, il donne l'exemple. I wid i sen-ifkan arraz, ad sen-iniɣ vraiment tanemmirt-nsen, parce que ils méritent, et tout ça contribue i wakken justement ad d-nesban le meilleur deg-neɣ. Ma yella la lḥaǧa i ɣ-yerqen-nneɣ amek ara nexdem, ad nwali amek xeddmen wiyaḍ, i wakken ad nɛaned. Qqar-ak ddu d win i k-yifen, i wakken ad tɛaneḍ ad tifeḍ, neɣ ad tiliḍ am netta. Donc ddut di reportage-agi. Ṣṣeḥa d lehna-nwen. Win dagi, les visiteurs. Ah ouais, ṣṣeḥa d lehna-nwen. On est fiers de vous. Donc, wagi centre de village. Wagi c'est le centre, mazal truḥeḍ akkin. Acu, ruḥ, wac ay nruḥ, aql-i mi wwḍeɣ dagi. Non, mazal akkin. Mazal akkin, il y a la fontaine. Les fontaines, dagi, akken dagi, il est pas loin. Il y a aussi le village, il y a un petit village. Ah oui, kemmel ar din, azal. Très bien. D'accord. Xir fell-awen akk. Amek? Ṣṣeḥa d lehna-nwen. Nefreḥ yes-wen. Nefreḥ mliḥ, mliḥ. Iho. Acḥal n wasmi tkumaṣam tpreparim iman-nwen pour avoir, parce que c'est un travail. Presque 3 ans. Ah oui. Presque 3 ans. Xaṭer c'est tout un travail. Xas di kont taddart, lḥaǧa tamezwarut. U deuxièmement, daɣen, avec l'aide de monsieur Meckan Tifrani. Il a encouragé tout le monde, ama d irgazen, ama d tilawin, c'est tout le monde qui a participé. Dagi, taddart n Ɛezra, kemmi i tzedɣeḍ. Très bien. Taddart-nwen, vraiment, attan tecbeḥ, nekkini yecbeḥ Rebbi, qqareɣ-as, c'est pas possible belli dagi tmurt n Lezzayer, c'est la première fois walaɣ tezdeg am tagi, les fleurs, tizeɣwin zeddigent, iberdan-agi zeddigen. Est-ce que si zik taddart-agi n Ɛezra akka i tga, après tuɣalem tqeɛɛdem-tt, tcebbḥem-tt, neɣ tebdam un programme i wakken ad nettekki irkelli tamurt n Leqbayel ad tizdig, ẓer amek, yani, amek i d-isnefki-agi? Après, taddart-nneɣ si zik, si zik tezdig. Akken yebɣu yili, quand même, taddart-nneɣ tusa-d, tufrar-d cwiya ɣef taddart tifra. Merra d tifra akk, après taddart n Ɛezra-agi, si zik xeddmen-tt, ur tt-ǧǧin ara, temps en temps akkagi ttaǧǧan-tt cwiya. Mais uɣalen asmi daɣen i d-kkren warrac-agi irmeẓyen daɣen, asmi d-ttilin akk concours-agi, Le plus beau village. Après, nnan-as, ad tt-nessekri, puisque nekkni nxeddem, ad tt-ncebbeḥ, ad nkemmel, ad nernu d lqima-ines. J'espère ur neḥwent ara tudrin nniḍen. Mais tikkelt tamezwarut i ufiɣ taddart, c'est-à-dire vraiment top, c'est le top du top. C'est-à-dire vraiment niveau, lḥaǧa, wallah lɛaḍim, ma tɣeddeḍ la Suisse. Tɣeddeḍ la Suisse. Akka, Rebbi. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, u ṣṣeḥḥa d lehna. Ṣṣeḥḥa d lehna, nefreḥ yes-wen. Atan ttasen-d ukan dagi berra-ina, ttfuṭin, teǧǧam tagariṭ. Tagariṭ-agi, la plupart anda nniḍen, hudden-ten. Hudden-ten. Or dagi, c'est un patrimoine. Regarde, ṣṣeḥḥa tecbeḥ, xedmen din ccɣel, c'est une sorte de musée, nwala dihin lɛibad, imjuhad, amek neɣ lɛesker, amek ttɛassan, belli amkan-agi d tiɣilt, l'histoire akk taddart attan dihin, c'est un patrimoine, c'est une mémoire, ilaq ilmeẓyen ad tt-id-afen. Ilaq ad ḥerzen, bien sûr. Ṣafi akka, voisine akka, taddart ad tecbeḥ, tagariṭin qeddren si zik, u yeqqar, mi tefra lgerra akken yemken, nnan-d yeqqar bɣan, llan wid akkagi, yeqqar ur ttḥerrizen ara, uɣalen kkren-d wiyaḍ, quand même atan ḥerzen-tt, ǧǧan-tt. Ass-agi ass-agi tecbeḥ-d taddart-nsen, taddart n Ɛezra. Taddart akk Tifra en général. Donc, taddart-agi tebḍa d tiqrarin, d Tifra akk. Tifra akk, Tifra akk, Tifra akk, c'est la Kabylie. Ṣafi, barka ma lebḥer dagi zdat-neɣ. Les jeunes-agi imecṭaḥ, ṣafi, agi mi d-kkren akk akkagi, nnan-as ayɣer ara ur nettekki ara akk taddart-agi nniḍen, après xedmen, sans arrêt xedmen. Ṣafi, waḥed akkagi, aseggas akka deffir wwin-d le prix-nni, fkan-asen-d 200 millions. Neɣ acḥal, fkan-asen-d kra i tmezwarin, tis 10 i tettekki. Tis 10 tuɣal-d ami d tamezwarut. Donc, voilà, tanemmirt-nsen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yesselmek, ṣafi xeddmen, tilawin, irgazen, mačči kan d irgazen weḥd-sen. C'est sûr, c'est sûr. Xedmen-asen afus tlawin, tilawin sewwayen-asen-d, ṣafi, les immigrés français, toujours ttceggiɛen-d, ur ǧǧin ara, ur ǧǧin ara. Ṣafi, zgan mkul lǧemɛa s la liste. Anwa ara isewwen lweɛda-ines. Ṣafi, sɛan lkuraǧ, ččan, swan, Allah ibarek, sewwan-asen tlawin taddart-nneɣ. Ad tent-iḥrez Rebbi, ncallah. Am tmecṭaḥ, am tmeqqranin, mi tewweḍ akka. Ṣafi, ssmana-agi kan, send iḍelli kan, send lundi. Wwin prix-nsen. Voilà, justement. Dagi d lbir. Et voilà, tizeɣwin zik, justement. Lbir à côté. Les cousins, donc, sont Justement, ay imeddukal, timeddukal, bɣiɣ ass-agi ad wen-d-fkeɣ une preuve belli à chaque fois mi ttruḥeɣ ɣer tudrin, qqaren a wlidi, ǧǧet lewmayer iqdimen n zik, tizeɣwin n lejdud. Hata dagi i taddart n Ɛezza. D ṣṣeḥ xilla lmoderne i yellan. D ṣṣeḥ lkuṭru-agi moderne, d ṣṣeḥ kullec ukli. Mais le plus important, le top du top, la Joconde du Louvre, ce sont tizeɣwin-agi. Ad yawi axaṭer tagi, ma yella taddart ur tessineḍ ara later i yimezwura, ma tout ce qui retrace l'histoire, mačči taddart. Tthuddum tizeɣwin n lejdud i wakken ad tebnum aparṭi, ur tekfuyem ara. Xzut ciṭṭan, c'est terminé tout ça. Waw! Teɛjeb-ik ciṭṭan? Mačči kan, ḥeqqa Rebbi ara k-id-ijest igan taḥt. Wallah lɛaḍim ar akka. Zik ala ḥaǧa s tagi. Asma, wallah, ma yecmel hegga respira. Keččini, nekk ad teẓreḍ acḥal i d-innan mi d-yekcem ar dagi, llan uḍan leḥda. Yiwen meskin n wagnu nwan, inna-d lufan-iyi teǧmiḍ ṭṭsa dagi, yiwen yiḍ ad ḥlu. Akka, d ṣṣeḥ. Asmi llan akk dagi lejdud-nneɣ, ulac la maladie chronique, ulac le traitement à vie, ulac tura. Lǧiran i tesɛa amezruy, tazeqqa-agi mliḥ. Taqdimt. La sguǧen-d taddart i zedment lɣaci izedɣen dagi, tifamilin. Tejmeɛ imjuhad setten dagi. Yesfa lḥal, mačči ageffur. Awan lḥal, lǧemɛa. Ihi, imeddukal, timeddukal, tagi, akka ad newweḍ taggara le reportage-nneɣ di taddart n Ɛezra. Tisat-agi tettwalim, d'habitude, timɣarin, timɣarin, donc ad teqqim akka gata, ad teqqim, mi tessers agerz-is dagi, alors, lxedma toute la journée. Hata, c'est authentique. Donc, nekkini acu awen-d-iniɣ. Franchement, ass-agi, déjà, mi d-kecmeɣ ɣer tzeqqa-agi, ḥliɣ, ufiɣ iman-iw mliḥ, mliḥ. Axaṭer walaɣ, ad d-inin, walaɣ tikka-nneɣ de façon authentique. C'est rare akka tura, anida ufiɣ belli tazeqqa n tmurt n Leqbayel mazal-tt kan akkenni. Donc, ass-nni aṭas n ṣṣeḥḥa qui ont conservé ça, ça coûte rien, xilla i yellan akka tudrin, llant des traces, donc ça coûte rien de restaurer. Ma yella ur ssinen ara, ad asen ar deg ad kopyin, llant les images, nekk ad wen-d-sekneɣ les images, akka i ara nidir di tmurt-nneɣ, di lferḥ, akked daɣen d usirem, parce que lxaṭer ayɣer, ma yella la base-agi-nneɣ nefreḥ, nufa iman-nneɣ deg-sen, ma aqerru-nneɣ ad ibedd, am akka ibedd dagi le reportage-agi. Tanemmirt-nwen kunwi ddan yid-i di tazwara armi d tura. Tanemmirt i imezdaɣ d tmezdaɣ n Ɛezra i d-iqublen spontanément s lferḥ d ameqqran. Donc, ma yella twalam ccbaḥa n dagi, ça a reflété ccbaḥa n wulawen-nsen. Tanemmirt-nwen. N wulawen-nneɣ akken ma nella. Fkiɣ-awen tafat. Merci. Manam Kawakib.